En la vida, hay personas que llegan y se van como una brisa, y otras que, aunque el tiempo pase, se quedan grabadas en lo más profundo de tu ser. Hoy, en Signos Zodiacales, vamos a recorrer el ranking del más efímero al más imborrable. Esos signos que para bien o para mal, dejarán huellas, o cicatrices que jamás sanarán, si alguna vez alguien te dejó marcado. Este video es para ti. Recuerda suscribirte, darle like y activar la campanita para no perderte ninguna verdad. Zodiacal ahora. Respira hondo, porque este viaje empieza suave, pero terminará quemando andos en Géminis. Pasó volando. Dejó un confuso recuerdo con Géminis. El impacto es un relámpago, llega con luz, chispa y una risa que parece prometer eternidad, pero pronto descubres que su tiempo no pertenece a nadie. Ni siquiera él mismo te deja con conversaciones a medio terminar, y planes que flotan en el aire, como cometas que nunca aterrizan. No se despide con drama, sino con distracción. Un día está aquí, al siguiente ya está en otra historia. En su huella no duele por intensidad, sino por la confusión que deja atrás. Es como un perfume que amaste en el momento, y que luego, sin aviso, se evapora en Géminis. Te recuerda que no todo está hecho para durar, y que la magia también puede ser fugaz. Sus recuerdos son flashes, risas en un café, un mensaje inesperado a medianoche, una mirada cómplice en la multitud. Nunca sabrás si fue real o un juego de su mente inquieta, pero ahí radica su marca. Te deja preguntándote si podrías haber sido más, si hubieras corrido a su velocidad en test, y esa duda, esa pequeña espina, es lo que a veces regresa en tus pensamientos, aunque su recuerdo no te rompa. Si te desorienta, como un mapa sin leyenda, quizás por eso, cuando lo ves de nuevo, no sabes si abrazarlo o protegerte. En Géminis, no cicatriza, porque nunca llega a herir del todo, pero tampoco desaparece por completo. Ese es el libro que dejaste a la mitad, y que, de vez en cuando, hojeas, sin terminar Antosi, y así, su huella es ligera, pero suficiente, para dejar un eco confuso en tu memoria. 11 Sacatorio Fuego Brief. Huela difusa, con Sagitario. La vida se convierte en una carretera abierta, con el viento en la cara, y promesas de horizontes infinitos. Llega como un rayo de sol en invierno. Te calienta, te despierta, te hace creer que todo es posible. En su entusiasmo es contagioso, y antes de darte cuenta, estás haciendo cosas que jamás pensaste atreverte a intentar. Pero, así como aparece, se desvanece. No porque no le importes, sino porque su naturaleza es seguir avanzando. Te di anécdotas, no compromisos, fotos borrosas de viajes, no raíces profundas. Su huella es como arena entre los dedos. Siente su calor, pero no puedes retenerla. En su lado más luminoso, Sagitario te enseña a vivir con menos miedo y más aventura. En su lado más fugaz, te abandona justo cuando creías que estabas empezando a entenderlo. No guarda rencores, pero tampoco recuerdos pesados. Vive el momento y lo suelta sin mirar atrás. Cuando intentas aferrarte a él, se escapa, no con maldad, sino porque su alma necesita libertad para respirar. La marca que deja es difusa, como un sueño que recuerdas al despertar, pero que se desvanece. Antes de contarlo, tal vez un olor, una canción, o un lugar que visitaron juntos, sea suficiente para traerlo de vuelta a tu mente, y cuando lo recuerdas, no hay dolor profundo, sino una especie de nostalgia dulce. Casi alegre. Es la persona que te hizo reír hasta las lágrimas en un viaje improvisado, pero que no estaba allí cuando regresaste a casa con Sagitario. Lo que queda no es una cicatriz, sino una postal mental, brillante, pero con los bordes ya descoloridos. Su fuego te calienta mientras dura, y luego, solo queda la memoria de lo que fue. 10 en Libra. Belleza momentánea, se desvanece pronto. Con Libra, todo comienza como una escena de película. Luces suaves, sonrisas perfectas, y una armonía que parece irrompible. Te envuelve, con una elegancia natural, con gestos que parecen ensayados por los dioses. Sus palabras son suaves, medidas, casi musicales. Cada conversación contigo parece un baile, y en ese baile, caes, sin darte cuenta, en la idea de que aquí has encontrado algo eterno. Pero la verdad es que Libra es un artista del instante, no del siempre. En su marca, es como una flor fresca, preciosa, aromática, pero destinada a marchitarse. Te recuerda lo que es sentirte especial, deseado, admirado. Aunque sea solo por un rato, no se va con violencia, sino con la sutileza de alguien que se desliza fuera de la escena. Y por eso, cuando te das cuenta, su ausencia silenciosa pero palpable, te queda la imagen de sus manos, de su risa,
y de cómo parecía entenderte sin que hablaras en ten. Sin embargo, su belleza y encanto son difíciles de retener. Libra vive en la búsqueda de equilibrio, y eso a veces significa moverse lejos de ti ante, enseña que el amor y la conexión también pueden ser delicados, etéreos, sin necesidad de tragedias, y aunque quieras aferrarte a esa dulzura, pronto descubres que no se deja encadenar a la marca que deja, no es profunda. Pero si elegante aún, recuerdo que brilla como una joya que no posees, puede que, años después, aún sonrías al recordarlo. Aunque ya no sientas su calor en Libra, te deja la sensación de haber vivido algo bello, pero tan efímero como una puesta de sol a 9 en Aries, impacto rápido, se calma en horas con Aries, todo empieza como una explosión en directa, sin aviso, sin filtrón. Es un impacto que te sacude, que te hace sentir vivo, como si hubieras tocado un cable de alta tensión. Su energía es pura chispa. Actúa antes de pensar, te arrastra antes de que puedas decidir si quieres ir en cuando llega. No hay medias tintas. To-do is fuego, urgencia, deseo de conquistar y de vivirlo todo. Te envuelven una intensidad que hace que los días se sientan como semanas. Aries no se preocupa por el mañana, porque su momento siempre es el ahora. Te marca con esa adrenalina inicial, con la sensación de que el mundo entero cabe en un solo instante, pero así como sube, también baja. La intensidad se apaga casi tan rápido como empezó. No is frialdad, es que su alma siempre está buscando el próximo reto, la siguiente aventura. El recuerdo que deja es como el de una tormenta de verano, breve, violenta, refrescante, y luego, cielo despejado. Ansí, buscas permanencia. Aries te deja un vacío extraño, porque la llama inicial no es fácil de igualar. Y aunque se calme, lo que viviste con él queda grabado. El vértigo, la velocidad, el fuego puro tal vez no lo extrañes todos los días, pero cada vez que necesites coraje, recordarás su forma de lanzarse sin miedo. Aries te enseña que a veces vale la pena vivir algo fugaz, solo por sentir como la sangre arde en las venas. Y esa lección, aunque breve, es suficiente para marcarte con él. Lo que importa no es cuánto duró, sino que te atrevió a encenderte, aunque fuera por horas. 8 en Tauro, huella lenta, pero mitigable. Toro no llega a tu vida como un trueno, sino como una brisa cálida que se cuela sin que lo notes. Sus pasos son firmes, medidos, sin prisa, nunca busca deslumbrarte de golpe, pero poco a poco te va envolviendo. Te ofrece estabilidad, rutinas que reconfortan, y una sensación de hogar que es difícil de encontrar. Sus gestos son sencillos, pero constantes. Una mirada, un café, a tu manera, un abrazo que dura lo suficiente para que sientas que no estás solo al principio. Crees que puedes prescindir de él, que su presencia es agradable, pero no imprescindible. Sin embargo, Tauro sabe cómo plantar raíces en tu corazón, sin que te des cuenta. Su marca se construye despacio, a través de los días, de la confianza, de la certeza de que siempre estará ahí. Y es justamente esa constancia la que, cuando se va, se convierte en ausencia. No sientes un vacío ardiente como con otros signos, sino una falta silenciosa, como si faltara un color en tu paisaje. Lo mitigable de su huella está en que cana el tiempo. Puedes encontrar nuevas rutinas, nuevos lugares que ocuparán, pero jamás podrás replicar. Esa paz que daba su presencia en Tauro te enseña que el amor y el afecto no siempre se gritan. A veces se susurran en actos simples que, sin saberlo, se vuelven irreemplazables, e incluso si rehaces tu vida. Habrá momentos, un olor, una canción, una comida, que te lo traerán de vuelta. En su huella, es como una marca en piedra pulida, en suave, al tacto, pero resistente al tiempo. Puede que creas que lo olvidaste, hasta que un día lo recuerdes sin aviso, con una nostalgia tranquila, y en ese momento, sabrás que Tauro pasó por tu vida. Paracuadas, aunque no lo veas. 7. Idea persistente, más mental que emocional con Acuario. La huella no llega al corazón primero, llega a la mente, no te quema con pasión, ni te atrapa con dramatismos, te cautiva con ideas que se quedan dando vueltas mucho después de que él se ha ido. Es ese signo que te hace mirar el mundo de otra manera, que siembra dudas donde antes había certezas. Su impacto no es una emoción explosiva, sino una grieta silenciosa en tu forma de pensar. Puede que no recuerdes exactamente cómo te miraba, pero recordarás cada conversación que rompió tu rutina mental. Acuario te invita a cuestionarte, a salir de lo común, a imaginar posibilidades que antes ni habías considerado. No deja cicatrices visibles, deja planos de construcción para una nueva versión de ti mismo.
Y esa es la razón por la que es tan difícil de olvidar a Anne, porque no te cambia por fuera, te cambia por dentro en el recuerdo de Acuario. Es como una frase que alguien te dijo al pasar y que, años después, aún repites. Anne es como encontrar un libro viejo y darte cuenta de que las notas en los márgenes son suyas aun cuando ya no está. No sientes un vacío físico, sino un eco intelectual que te acompaña en silencio. Puedes mitigar su presencia llenando tu mente de nuevas voces, pero él siempre será esa nota diferente en tu sinfonía mental. Y aunque intentes ignorarlo, hay momentos en los que su visión del mundo se filtra en tus decisiones sin que lo notes. Acuario es una huella que no sangra ni duele, pero que permanece como una sombra brillante en tu pensamiento. Te enseña que algunas marcas no son para el corazón, sino para el alma racional. Y cuando recuerdes quién te abrió los ojos a otra forma de ver la vida, será su rostro el que aparezca. 6. Cáncer. Recuerdo tierno difícil de ignoró. Cáncer. No entra en tu vida con estruendo, llega como una marea suave que baña tus días con calidez. Su marca no es ruidosa, pero es profunda, porque toca ese rincón de ti que ansía cuidado y pertenencia. Con él descubres que la protección puede sentirse como un abrazo eterno, y que el cariño puede volverse adictivo. Te cocina tus platos favoritos, te escucha incluso cuando tus palabras se quiebran, y siempre sabe cuando necesitas silencio o compañía. Lo suyo no es pasajero en Cáncer. Construye puentes emocionales que unen su mundo con el tuyo, y aunque pienses que podrás cruzar de vuelta a tu orilla cuando quieras, te das cuenta de que no es tan fácil. Cuando se va, no duele como una herida abierta, duele como el frío que se cuela. Donde antes había fuego en su ausencia, no es solo física, es una sensación de hogar perdido, incluso en los días más felices. Hay un rincón que recuerda su voz calmando tus tormentas internas. Puedes tratar de reemplazarlo, pero el amor de Cáncer no se imita, es único, tierno, profundamente humano. Su huella es como el olor de una manta vieja que te arropaba en tu infancia, reconfortante, imposible de olvidar. Anne es el signo que te enseña que la vulnerabilidad no es debilidad, sino un lazo que une almas para siempre. Y por eso, aunque pase el tiempo y la vida cambie, basta un detalle, un aroma, una canción lenta, un plato caliente, para que vuelva a tu memoria. No recordarás tanto lo que dijo, sino cómo te hizo sentir protegido. Importante. Amado sin condiciones. Cáncer no solo deja una huella, deja una parte de sí en ti, y aunque el mar se retire, siempre queda la marca de sus olas en tu arena. 5. Virgo. Detalle grabado. Marca cara de con Virgo. La huella no llega de golpe, se construye en silencio, con la paciencia de un artesano que talla cada detalle. No es el signo que deslumbre con gestos grandilocuentes, sino el que sabe exactamente qué palabra decir y cuándo decirla. Lo recordarás por las pequeñas cosas, en el mensaje que llegó justo cuando lo necesitabas, el consejo que parecía obvio, pero cambió tu rumbo, la mirada que decía más que un discurso entero. Virgo se mete en tu vida, como quien organiza una biblioteca, poco a poco, pero dejando todo en un orden que después no podrás deshacer. Sus acciones son tan sutiles que, al principio, crees que podrías olvidarlas hasta que un día, al tomar una decisión importante, te descubres preguntándote, ¿qué habría hecho él? Te marca con su forma de analizarte sin juicio, pero con precisión quirúrgica, como si pudiera ver lo que escondes incluso de ti mismo. Y aunque su cuidado pueda sentirse crítico a veces, esa exigencia deja huellas que no se borran. Hábitos, perspectivas, maneras de actuar. No es un recuerdo que se sienta en el corazón, sino uno que habita en tu forma de vivir. Cuando ya no está, no lo extrañas con lágrimas, lo extrañas en las decisiones que ya no salen tan bien como antes. Lo recuerdas cada vez que ves algo fuera de lugar y sientes esa voz interna corrigiéndote. En el legado de Virgo, es invisible para los demás, pero evidente para ti. Se queda en tu manera de pensar, en la forma en que te exiges más de lo que solías. En sus marcas, son como las líneas en un mapa. Te guían, incluso cuando olvidas quién las dibujó. Puedes pensar que lo has superado, pero basta que alguien pronuncie su frase favorita para que toda su presencia regrese. Virgo no solo pasa por tu vida, la edita ahí, cuando el texto final eres tú. No hay forma de borrar al editor. 4. Leo. Brillantez que vuelven tus pensamientos con Leo. El recuerdo no es discreto, es un espectáculo que nunca deja de repetirse en tu mente. Desde el primer momento, su luz te deslumbra. No importa si lo conociste en un instante fugaz o en años de convivencia, siempre parece brillar más que los demás. Marca con gestos grandiosos
An una carcajada que retumba, una mirada que exige atención, una presencia que parece llenar todo el espacio incluso cuando se va. El eco de su voz sigue sonando, como una canción pegajosa que no puedes dejar de tararear. Leo no se conforma con pasar por tu vida, quiere protagonizarla y aunque en su momento puedas sentirte abrumado por tanta intensidad, luego descubres que extrañas esa llama que lo envolvía todo ante. Deja con la sensación de haber vivido algo más grande que la vida misma. Como si cada instante con él hubiera sido parte de una película épica, lo recordarás en los momentos grises, cuando te falta esa chispa que solía encender cualquier reunión. Leo sabe despertar en ti la sensación de ser especial. Y esa experiencia se queda tatuada en tu ego. No solo marca con amor o pasión, también con orgullo. Después de conocerlo, una parte de ti exige más brillo, más aplausos, más reconocimiento. Es el tipo de recuerdo que no se apaga, porque él mismo no se permite desvanecerse. En tu mente siempre habrá una escena en la que Leo entra con esa energía magnética, listo para robar todas las miradas. Y aunque intentes olvidarlo, basta un olor a perfume fuerte, o el sonido de una risa poderosa, para que regrese entero. En su huella es como el reflejo del sol, en tus ojos. Incómoda, cegadora, pero imposible de ignorar. Con Leo no recuerdas solo a la persona, sino al escenario que creaba alrededor suyo. Por eso, incluso años después, te descubrirás sonriendo al pensar, así brillaba Leo Tree, Pisces, profundidad emocional, Ico en él, alma con Piscis. No es un recuerdo, es una marea que nunca deja de moverse dentro de ti. Al principio, parece suave, casi etéreo, como una brisa que apenas roza tu piel. Pero, sin darte cuenta, sus emociones te envuelven, arrastrándote hacia aguas que nunca pensaste explorar. Marca, en lugares donde nadie más llega. En tus sueños, en tus miedos. En esa parte silenciosa de tu alma, que rara vez muestras. Piscis no solo te habla, te susurra con una voz que se queda flotando mucho después de que se haya ido. Es el signo que deja cicatrices invisibles, las que duelen cuando escuchas cierta canción, o hueles una fragancia que compartieron. Su mirada es como un espejo que te muestra no solo quién eres, sino quién podrías llegar a ser, para bien o para mal. Te enseña a sentir más profundamente, pero también te arriesga a perderte en ese océano. Cuando ya no está, lo recuerdas como se recuerda un sueño intenso difuso, pero con una carga emocional que te aprieta el pecho. En Piscis te marca porque no se limita a existir en tu vida, se infiltra en tu memoria más íntima, incluso cuando intentas olvidarlo. Su esencia se cuela en tus pensamientos como un murmullo persistente, sus gestos pequeños, sus palabras al oído, la forma en que parecía comprenderte sin que dijeras nada. Todo regresa sin permiso. A lo peor, o lo mejor, es que, a veces, te preguntas si lo inventaste, si todo fue producto de tu imaginación, y ahí está la trampa de Piscis. En su huella no se puede separar de tu propia alma, porque la mezcló con la suya. Un día despiertas y te das cuenta de que todavía navegas en un mar que él dejó. Y aunque quieras llegar a la orilla, la marea de Piscis siempre te arrastra de nuevo. Tú, Capricornio, lección de vida. Su impronta perdura. Capricornio no deja huellas fugaces, deja lecciones que no se olvidan. Su presencia es sólida, firme, como una roca que desafía al tiempo. Te enseña disciplina sin pedir permiso, compromiso sin promesas vacías. Cada gesto suyo está cargado de intención. Cada palabra es medida y pesada con precisión. No necesita dramatismos, ni escenas grandiosas. Su marca se siente en la rutina, en los momentos que parecen insignificantes, pero que transforman tu forma de ver la vida. Cuando Capricornio entra en tu mundo, no se limita a existir, desafía tus límites, te confronta con tu propia realidad. Puede ser frío, distante, o incluso severo, y aún así, su influencia se siente cálida cuando comprendes el trasfondo de sus enseñanzas. No te dice lo que quieres escuchar, te muestra lo que necesitas aprender. En su impronta se nota en decisiones que tomas, en prioridades que cambian, en hábitos que adoptas sin darte cuenta. Es un recordatorio constante de que la vida exige esfuerzo, constancia y claridad de propósito. Su marca es dura, pero no cruel. Te moldea, te fortalece y te prepara para enfrentar lo que venga. Aunque alguna vez lo hayas resistido, su lección se queda contigo, como una sombra que guía incluso cuando él ya no está. Capricornio no se olvida, porque no se limita a dejar recuerdos, deja sabiduría y estructura. En cada encuentro con el té, deja una pregunta silenciosa. ¿Estás haciendo suficiente con tu vida? Su impronta
no se borra con distancia ni tiempo. Se transforma en una guía invisible que acompaña tus pasos y cuando miras atrás, incluso con cierta dureza, agradeces la marca que dejó un Capricornio nunca se olvida, porque su presencia redefine tu camino. Escorpio, cicatriz eterna. No hay cómo olvidarlo. Escorpio no entra en tu vida para ser pasajero. Llega con intensidad y profundidad que desarman cada palabra. Cada silencio suyo deja una huella que perdura mucho después de su partida. No conoce medias tintas, te ama con todo o te hiere con todo. Y ambas cosas dejan marca en su mirada. Penetra hasta tus secretos más guardados. Cuando se ve, lleva consigo fragmentos de tu alma. En Escorpio no olvida. No perdona sin razón y nunca actúa sin motivo. Su presencia es un recordatorio constante de lo que sentiste y aprendiste. Puede ser misterioso, intenso, obsesivo. Incluso, su ausencia es sentido. Y su recuerdo quema con nostalgia. Sus emociones son volcánicas. Lo que construye es profundo. Lo que destruye, imborrable. No hay manera de simular indiferencia ante un Escorpio. Te cambia desde adentro, aunque intentes ignorarlo. Su pasión puede elevarte o consumir tus defensas, pero siempre te deja enseñanzas que no esperabas. Cuando se va, no deja espacio vacío, deja cicatrices que duelen, y recuerdan que existió en tu vida. En Escorpio no se despide con palabras triviales. Se queda en tu mente, en tu memoria, incluso en tus decisiones futuras. En su intensidad emocional puede ser dolorosa, pero también transforma, despierta, enseña. No se olvida, porque no permite lo superficial. Todo lo que toca se vuelve significativo, profundo. Marcado en su huella es un fuego que no se apaga, una cicatriz que duele y que, en el fondo, valoras porque te recuerda que sentiste de verdad. En Escorpio deja un eco de sí mismo que resuena en tus emociones, tus relaciones y tu propia introspección. Amar o cruzar a un Escorpio no es una experiencia efímera, es un tatuaje en el alma que nunca se borra, una marca eterna que redefine quién eres. Si te gustó este ranking de los signos que te marcan para siempre, no olvides dar like, suscribirte y activar la campanita para no perderte ningún contenido de signos zodiacales. Cuéntanos en los comentarios. ¿Qué signo te dejó una cicatriz imborrable en tu vida? Nos encanta leer tus historias y conectar con tus experiencias. Nos vemos en el próximo video, lleno de intensidad y revelaciones zodiacales.